Joshua 15, Josué 15. This then was the lot of the tribe of the children of Judah by their families, even to the border of Edom, the wilderness of Zin. Southward was the uttermost part of the south coast. La parte que tocó en suerte a la tribu de los hijos de Judá, conforme a sus familias, llegaba hasta la frontera de Edom, teniendo el desierto de Sin al sur como extremo meridional, and their south border was from the shore of the salt sea, from the bay that looketh southward. Y su límite por el lado del sur fue desde la costa del mar salado, desde la bahía que mira hacia el sur. And it went out to the south side to Maale Hakrabim, and passed along to Zin, and ascended up on the south side unto Kadesh Barnea, and passed along to Hezron, and went up to Adar, and fetched a compass to Karka. Y salía hacia el sur de la subida de Akrabim, pasando hasta Zin, y subiendo por el sur hasta Kadesh Barnea, pasaba a Esrón, y subiendo por Adar daba vuelta a Karka. From thence it passed toward Asman, and went out unto the river of Egypt, and the goings out of that coast were at the sea. This shall be your south coast. De allí pasaba a Asmón, y salía el arroyo de Egipto, y terminaba en el mar. Este pues os será el límite del sur. And the east border was the salt sea, even unto the end of Jordan. And their border in the north quarter was from the bay of the sea at the uttermost part of Jordan. El límite oriental es el mar salado hasta la desembocadura del Jordán, y el límite del lado del norte desde la bahía del mar en la desembocadura del Jordán. And the border went up to Bethagla, and passed along by the north of Beth-araba, and the border went up to the stone of Bohan, the son of Reuben. Y sube este límite por Bet-ogla, y pasa al norte de Bet-araba, y de aquí sube a la piedra de Bohan, hijo de Reuben. And the border went up toward Debir from the valley of Achor, and so northward, looking toward Gilgal, that is before the going up to Admumim, which is on the south side of the river. And the border passed toward the waters of En-shemesh, and the goings out thereof were at En-rogel. Luego sube a Debir desde el valle de Achor, y al norte mira sobre Gilgal, que está enfrente en la subida de Adumim, que está al sur de arroyo, y pasa hasta las aguas de Ensemes, y sale a la fuente de Rogel. And the border went up by the valley of the son of Hinnom unto the south side of the Jebusite, the same is Jerusalem. And the border went up to the top of the mountain that lieth before the valley of Hinnom westward, which is at the end of the valley of the giants northward. Y sube este límite por el valle del hijo de Hinnom al lado sur del Jebuseo, que es Jerusalén. Luego sube por la cumbre del monte que está enfrente del valle de Hinnom hacia el occidente, el cual está al extremo del valle de Rephaim por el lado del norte. And the border was drawn from the top of the hill unto the fountain of the water of Nephtoah, and went out to the cities of Mount Ephron. And the border was drawn to Bela, which is Kirjath-jearim. Y rodea este límite desde la cumbre del monte hasta la fuente de las aguas de Nephtoah, y sale a las ciudades del monte de Efrón, rodeando luego a Baala, que es Kirjath-jearim. And the border compassed from Bela westward unto Mount Seir, and passed along unto the side of Mount Jearim, which is Chesalon, on the north side, and went down to Beth-shemesh, and passed on to Timnah. Después guiará este límite desde Baala hacia el occidente,
al monte de Ser, y pasa al lado del monte de Jerim, hacia el norte, el cual es Quesalón, y desciende a Bet-Semes, y pasa a Timna. And the border went out unto the side of Ekron northward, and the border was drawn to Shikron, and passed along to Mount Bela, and went out unto Jabneel, and the goings out of the border were at the sea. Sale luego al lado de Ekron hacia el norte, y rodea a Sicrón, y pasa por el monte de Bala, y sale a Jabniel, y termina en el mar. And the west border was to the great sea, and the coast thereof. This is the coast of the children of Judah, round about according to their families. El límite del occidente es el mar grande. Este fue el límite de los hijos de Judá por todo el contorno conforme a sus familias. And unto Caleb the son of Jephunneh he gave a part among the children of Judah, according to the commandment of the Lord to Joshua, even the city of Arba, the father of Anak, which city is Hebron. Mas a Caleb, hijo de Jefone, dio su parte entre los hijos de Judá, conforme al mandamiento de Jehová a Josué, la ciudad de Kiria Arba, padre de Anak, que es Hebrón. And Caleb drove thence the three sons of Anak, Shishai, and Ahiman, and Talmai, the children of Anak. Y Caleb echó de allí a los tres hijos de Anak, a Seseai, Ahiman, y Talmai, hijos de Anak. And he went up thence to the inhabitants of Debir, and the name of Debir before was Kirjath-Sepher. De aquí subió contra los que moraban en Debir, y el nombre de Debir era antes Kirjath-Sepher. And Caleb said, He that smiteth Kirjath-Sepher, and taketh it, to him will I give Achash my daughter, Aksa my daughter, to wife. Y dijo Caleb, al que atacaré a Kirjath-Sepher, y la tomaré, yo le daré a mi hija Aksa por mujer. And Othniel the son of Kenaz, the brother of Caleb, took it, and he gave him Aksa, his daughter, to wife. Y la tomó Otoniel, hijo de Cenaz, hermano de Caleb, y él le dio a su hija Aksa por mujer. And it came to pass, as she came unto him, that she moved him to ask of her father a field. And she lighted off her ass, and Caleb said unto her, What wouldest thou? Y aconteció que cuando la llevaba, él la persuadió que pidiese a su padre tierras para labrar. Ella entonces se bajó del asno, y Caleb le dijo, ¿Qué tienes? Who answered, Give me a blessing, for thou hast given me a southland. Give me also springs of water. And he gave her the upper springs and the nether springs. Y ella respondió, Concédeme un don, puesto que me has dado tierra del Negev, dame también fuentes de aguas. Él entonces le dio las fuentes de arriba y las de abajo. This is the inheritance of the tribe of the children of Judah, according to their families. Esta pues es la heredad de la tribu de los hijos de Judá por sus familias. And the uttermost cities of the tribe of the children of Judah, toward the coast of Edom, southward, were Kabzeel, and Eder, and Jagur, y fueron las ciudades de la tribu de los hijos de Judá en el extremo sur, hacia la frontera de Edom, Kabzeel, Edar, Hagur, and Kaina, and Dimona, and Adada, Sina, Dimona, Adada, and Kedesh, and Hazor, and Ithnan, Sedes, Azor, Itnan, Ziph, and Telam, and Bealoth, Ziph, Telam, Bealot, and Hazor, Hadada, and Kirioth, and Hezron, which is Hazor, Azor, Adata, Keriot, Esron, que es Azor, Amam, and Shema, and Molada,
Amam, Sema, Molada, and Hazar-Gada, and Heshmon, and Beth-Pelet, Azar-Gada, Esmon, Bet-Pelet, and Hazar-Shual, and Beersheba, and Bizjothja, Azar-Sual, Beerseba, Bezotia, Bela, and Im, and Azim, Baala, Im, Asim, and El-Tolad, and Chazel, and Horma, El-Tolad, Kesil, Orma, and Ziklag, and Madmana, and Sansana, Ziklag, Madmana, Sansana, and Lebaoth, and Shilem, and Ain, and Rimmon. All the cities are 29 with their villages. Lebaoth, Silim, Ain, y Rimmon, por todas 29 ciudades con sus aldeas. And in the valley, Eshtaol, and Zorea, and Ashna. En las llanuras, Estaol, Sora, Asena, and Zanoah, and in Ganem, Tapua, and Enam. Sanoah, and Ganim, Tapua, Enam. Jarmuth, and Adullam, Soko, and Azekah. Harmut, Adullam, Soko, Aseka, and Sherem, and Adithaim, and Gedera, and Gedorathaim. 14 cities with their villages. Saraim, Aditaim, Gedera, y Gederotaim, 14 ciudades con sus aldeas. Zenan, and Hadasha, and Migdalgad. Zenan, Adasa, Migdalgad, and Dilian, and Mizpah, and Joktheel. Dilian, Mizpah, Joktiel, Lachish, and Boskath, and Eglon. Lachish, Boskat, Eglon, and Kabon, and Lamam, and Kithlish. Kabon, Lamam, Kitlis, and Gediroth, Beth-Dagon, and Naamah, and Makkedah, 16 cities with their villages. Gederot, Bet-Dagon, Naamah, y Maceda, 16 ciudades con sus aldeas. Libnah, and Ether, and Ashan, Libnah, Eter, Asan, and Jephthah, and Ashna, and Nezib, Hephthah, Asena, Nezib, and Kala, and Akzib, and Maresha, 9 cities with their villages. Keilah, Aksib, y Marisa, 9 ciudades con sus aldeas. Ekron with her towns and her villages. Ekron con sus villas y sus aldeas. From Ekron even unto the sea, all that lay near Ashdod with their villages. Desde Ekron hasta el mar, todas las que están cerca de Asdod con sus aldeas. Ashdod with her towns and her villages. Gaza with her towns and her villages, unto the river of Egypt, and the great sea, and the border thereof. Asdod con sus villas y sus aldeas. Gaza con sus villas y sus aldeas, hasta el río de Egipto y el mar grande con sus costas. And in the mountains, Shamir, and Jatir, and Soko. Y en las montañas, Samir, Hatir, Soko. And Dana, and Kirjath-Sana, which is Debir. Dana, Kiryat-Sana, que es Debir. And Anab, and Eshtemo, and Anim. Anab, Estemoa, Anim. And Goshen, and Holon, and Gilo, even 11 cities with their villages. Gosen, Olon, y Gilo. 11 ciudades con sus aldeas. Arab, and Duma, and Eshian. Arab, Duma, Esan. And Janum, and Beth Tapua, and Afika. Janum, Beth Tapua, Afeka. And Humta, and Kirjatharba, which is Hebron, and Zior, 9 cities with their villages. Junta, Kiryat Arba, la cual es Hebron, y Sior, 9 ciudades con sus aldeas. Maon, Carmel, and Ziph, and Juta.
Maon, Carmel, Ziph, Jutah. And Jezreel, and Jokdeam, and Zanoah. Jezreel, Jezreel, Jokdeam, Zanoah. Cain, Gibeah, and Timnah, 10 cities with their villages. Cain, Gabá y Timna, 10 ciudades con sus aldeas. Halhul, Bethsur, and Gedor. Halhul, Bethsur, Gedor, and Mearath, and Bethanath, and Tikon, 6 cities with their villages. Maarat, Bet Anot y El Tesón, 6 ciudades con sus aldeas. Kirjath Baal, which is Kirjath Jearim, and Reba, 2 cities with their villages. Kiriat Baal, que es Kiriat Jearim, y Rabá, 2 ciudades con sus aldeas. In the wilderness, Betha-reba, Midden, and Sekaka. En el desierto, Bet Araba, Midin, Sekaka, and Sekaka. And Nibshan, and the city of salt, and En Gedi, 6 cities with their villages. Nibsan, la ciudad de la sal, y En Gedi, 6 ciudades con sus aldeas. As for the Jebusites, the inhabitants of Jerusalem, the children of Judah could not drive them out, but the Jebusites dwell with the children of Judah at Jerusalem unto this day. Mas a los Jebuseos que habitaban en Jerusalén, los hijos de Judá no pudieron arrojarlos, y ha quedado el Jebuseo en Jerusalén con los hijos de Judá hasta hoy. Joshua 15, Josué 15.